Ev kuşları için doğal dallardan hazırladığımız ağacı bilirsiniz. Kuşlarımız zamanlarının büyük bölümünü burada geçiriyor. Burada hem doğal yaşamlarına daha yakınlar, hem de ağaçta tırmanıyor, kemiriyor, bakımını yapıyor ve oyun oynuyorlar. Çok da mutlular. Fakat bir ya da iki kuşu olanlar için böyle bir ağaç oldukça büyük. Biz de daha az kuşu olanlar için doğal ağaç dallarından küçük bir oyun alanı hazırladık. Sizlerle de paylaşmak istedik. Hazırlayacağımız oyun alanı yalnız yaşayan kuşumuz Boncuk'un oyun alanı olacak. Ağacımız 3 aşamadan oluşuyor: gövde, taban ve dallar. Gövde için uzun ve kalın bir ağaç dalına ihtiyacımız var. Taban malzemesi için bir kütük ağaç satın aldık. Geriye dallar kalıyor. Onları da pet shoplardan alabilirsiniz ya da budama yapılmış, kuşlar için zararlı olmayan ağaç dallarından çıkarabilirsiniz. Şimdi ağacı nasıl yaptığımızı anlatmaya başlayalım. Kütükte gövdenin çapı kadar bir delik açtık ve buraya yapışkan sürüp gövdeyi monte ettik. Küçük ağaç dallarını gövdeye monte edebilmek için öncelikle dalın baş kısmına bir delik açıyoruz. Buraya deldiğimiz alan çapında ve 3 santim uzunluğunda bir çubuğu yapıştırıyoruz. Sonrasında ağaç gövdesine bir delik açıp hazırladığımız dalı hızlı yapıştırıcı sürerek monte ediyoruz. Dalları monte ederken üst üste gelmeyecek ve dairesel basamak oluşturacak şekilde monte ediyoruz. En üstteki uzun dal dut ağacından yaş iken eğip kuruttuğumuz bir dal. Diğer dalları farklı ağaçlardan çıkarıp kurutarak ağaca monte ettik. Dallarımızın incelik kalınlığı ve doğal ağaçtan olması, pürüzsüz bir formda olmaması kuşlarımızın ayak sağlığını koruyor. Ayrıca tırnaklarının kesilmesine gerek kalmıyor. Peki kuşlarımız için zararlı olmayan ağaç dalları hangileri? Elma, badem, incir, asma dalları, kavak, söğüt, zeytin, dut, gül, çınar, bambu, akasya, iğde, portakal, limon, mandalina gibi turunçgil ağaçlarının dallarını da kullanabiliyorsunuz. Ancak bu ağaçların dalları kuru değilse 90 derece fırında 30 dakika boyunca kuruttuktan sonra oyun alanı ya da kafese takabilirsiniz. Oyun ağacımızı genel hatlarıyla bitirmiş olduk. Şimdi sıra kuşumuzun ilgisini çekecek oyuncakları eklemeye geldi. Biz oyuncakları eklerken Boncuk'un sevdiği oyuncakları seçtik. Mesela Boncuk en çok zilli ve renkli topları seviyor. Bu sebeple ağaçtaki top sayımız biraz fazla. Daha önce videolarımızda anlattığımız rafya ipinden yapılmış bir kemirme oyuncağımız var. Yine ağaç dallarından ve renkli boncuklardan yaptığımız salıncağı da ağacımıza asıyoruz. Üç tane çam kozalağı ekledik. Dallara renkli halkalar geçirdik. Gövdedeki bu boşluğa kalamar kemiğini yerleştiriyoruz.
küçük ahşap kaseyi atıştırmalık olarak monte ettik. Genellikle buraya pelet yem koyuyoruz. Son olarak taban kısmındaki kütüğün dışkı sebebiyle kirlenmemesi için şeffaf plastik masa örtüsünden kestik. Bu şekilde çok daha kolay temizleyebiliyoruz. Kuşumuz Boncuk, yem, su ve uyuma dışındaki zamanının büyük bir bölümünü bu alanda ve bizimle geçiriyor. Sizin de böyle bir oyun alanınız olursa, birincisi kuşunuz ev içerisindeki avize gibi konmasını istemediğiniz alanlara gitmeyecektir. İkincisi tek kuş olsa da sıkılmayacak, günün büyük bir bölümünde burada oyun oynayacaktır. Ve üçüncüsü doğal ağaç yapısı sebebiyle tırnaklarını, gagasını törpüleyecek ve kendisini burada kaşıyacaktır. Şimdilik bizim anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kuşlarınızla mutlu kalın.